Khatna a, amen, jalai muna kasei ta. Tunin le sei kit ding katin. Kingaito da chan louva, nupa te in, nulam chom lou nahi uvin, nulam chom nahi uvin. Ni thum sung kakigon u ahi. Tia chu, tua ni chun, kini kasai uve. Ahile, tua kati ma banga chu, sa kithat masapen jong hi, bu jana kikhom ding chu hi, Sangrunga hi kaju he kaju lou kei hi. Tua hi, thingkona, thule vel kilom diuva Pathen phattheipi nung uva hi. Tua hi, nung uva sa, ne kum pen ta chu, akhote kanehsah nom kit le. Tia chu tui kala, Okta te toh, Bethel te toh, Zalaimun te, kho thum pang uva bu hon pi u hi. Bong jong vo jong, i kitha kit u hin, tia chu, in tina, absent lou pen an neo te ti hi. Hichu katup pen ahin, anina a, tua kita hi, na geldoh thei tauva. Ka geldoh ti sesen, toh tung diuva. Ani ni na geldoh lou chu. Ibola chi hi kitung ham. Hi, ahi chi in, so ha kan sang man te. Lot te umna khu chu nahe uve. Ipi ta. Nasei diuva, Lot te chenna khu chu. Nasei diuva. Sodom le Gomorrah chu vantil hon. Mi khat mi ni namu jongle nakho kahal. Kathei uva. Hiche value chu kageldoh nei le. 1997 in, kei hi kahina lou beh in, tha dingin, jan, jingkah khat le jan khat. Ka imu chu um e. Hiche ni jan khau khau chun phai che ding chu kahung gih. Pathen thilbol theina chu. Hiche toh aban ban chun kum hung kei in kakisel tan. Hichun aman chu kum a chu Pathen abut pan ahi. Ama jong atahsa dam pon. Atahsa damlou jeh chun Pathen abut in. Hiche Pathen abut hi Pathen in asang in ahile. Miho in, tengse ho, damsot lou dinga, atouna koma, apinu didi hin, melse tah a asei, Pa Thangsei nu Lhaija. Hia chu, ahinla aman Pathen in abut phat in, a u in jong Guwahati a pui in. Ahinla damna mu ding pon. Ken jong doctor kiti in lam kalhun in damna mu ding pon. Lou le louva kathi le thi tange ti nunga hi Pathen in abut ahin. Hichu 1997 ahi. Hia chu ama tao jing lai in Salbung nupi ho apandoh kit in Salbung ten jong aphudoh talou. June lha chu Jubilee amang tauve. Ama thupi tah in akou uve. Hichun, Ahile, apatdoh nau Salbung ten akou ahile. Hihi kana gel in. Ahivangin, ahithei ding poi. Ahile, tuni lhana tao poimo ti nupi ho. Tuia chun kei kou kin Jubilee tao kum 25 lhinna. Chule vang chun kalungthim a hin nasatah in cholna alhung tan. Ahung hung in kasei a le, alung hi. Alung lou phat na hi, nuna chun, houbung committee a lhuna, thupi deuva bol ding kati le nop lou phat na, aja achai ti phat na chu. Ti phat na chu ken jong kavet le, kavet le a. Jan lha a chu kalungthim a hi kagel a tunia sa tampi cholou nau chu khat chu sahap, ama sahap mama hi. Hihi, bongsa, vohsa khat khat, mon khat val, achoh ve kit na, atao kum jong hi, tu December hita. Tukum akiman lou lou, Covid man thei kit talou chu kum 25 val ding ta. Hia chu, taona hi, Pathen koma, kum 25, chujong a tao lou nu, insung in jong, u le nao in jong, kipapi kata. Seidah lou vea kabol. Hiche jong hi, jingkah a kageldoh kit, jan lha chu bol ding kati a sa kichoh. Jingkah a hi, kei chun alim tah pa lim lu ding louvin, atao kal kum 25 Jubilee ti ding kati le. Vaneikinnu koma kisei le, Mamboi jou pen kata. Vaneikinnu koma hi jingkah a chu, Mamboi thou phat le nasei in lang, banner nasem hon in. Ahung lhun phat le, Jongvangnu kum 25, thingkum atao kum, kipa thusei toh kasei le. Mamboi hin ama lungdei lang tan kibol kit in. Tana pat a ama hi alim hi tipah pah jeng ahitai. Anunga laiya kibol khalou te, nunga kibol. Apha thouvin, ahinla, katup thupi pen chu, hilai khui bol lou hin. Kapa Thangsing, kapa Hamjang ama hin. Taona lunglut cheh jeh chun. Kalkhang lai in, hilang khu kichang talou. Kalang lai khu. Athum vale laiya, kali uva katao uva le, hapkhat sunga kichang chu. Taona value thupi chu kahe. Athumna a, ama hi va, panel a, taovin achen. Kei sunin, Meitei ground hon, pistol sagi a, kap ding ahi gon u ahi. Ahile, hilai hi Manipur le Pu Churachandpur le kati amau chu. Kei Churachandpur District President kahi. Phailang te bon kinit lou hi ka lou hai ahi. Chuphat na chu pistol sagi a, ka gari an chu nu la duli chat, ahung kitong. Cha pistol an bel le. Kei koi kihi khe na man di ka u ma. Khaipao kahe kati le. Amin chu nei ja khau le ka nom e. Kei chun, kei kap talouvin van langa kap un. Nei jouse ni ve uvin bazar lai ta. Sum un te mai lai ta. Ahile aman ahung lhon in, panel a kei ka tao hile ka kap diu ahi ti le. Nang tao hi o ti kap pouve ti ti. Ahi. Ka kilah dan thupi pen chu. Khovel a kihin nalai jeh in. Thina manna hihen lang. Insung lou masung kin hi toh kitoh jongle. Atao toh kah chu hung pot talou. Lamdang kasah. Mi lah jong kinahpi kham. Mi lah jong seiset kham apan dan chu. Monday le Thursday, Sakolsen ni. Hiteni chu atao toh kah chu kina kipulo thei lou jeng e. Kidalha, kidalha jeng. Ajo jona kipulo te nupa, tuchan a kipulo te nupa kahung ta. Achaten jong, kanu le kapa gala tou khom thei lou te nupa iti. Jinam ta le ama, Haolam aha got jeh le, kei Pathen lungsetna mi lah a, thei le kei jeh chun. Hichan a jong hi, taona hin, ka insung a dalhah lou kahen ahile. Tia chu kipa thu kiseipeh hen. Ama kona phutna hilouvin, keiho, ajou a kasei banga chu, Sodom le Gomorrah chu, vantil ho, Lot koma, mi khat, Pathen mi, mi khat nagamu jongle, Sodom le Gomorrah kihal lou ding, atina thupi chu loupi kasa. Tia chu, tao tahtah khu hi, alhung ding tamtah lhun lou, phatpi ti jong kahet jin, kipa thu sei toh koma. Nom le ama toh policy kisem ding hin. Ajachat jeh a chu, akiphat lam jeh a kada le, ahet lou kah hi, Pa Hemjang an koten, ahet lou kah Activa choh ti dan a chu. Tuna ahet lou kah kalou pe ti, tu makai hi hen lang, aban, atol hon tol kit tauve.